państwo polskie musiało zweryfikować całą politykę obrony narodowej, no bo też będąc, to nie polega na tym, że jest pan członkiem NATO i wszyscy przyjdą nas bronić, bo najpierw pokaż sam, że umiesz się obronić. Zakup czołgu nie polega na tym, że pan jedzie do fabryki i pan mówi, podoba mi się ten czołg i ja bym chciał sobie... Poproszę 100. Poproszę 100 i oni panu przewożą kontenerem i o, proszę bardzo, to niech one sobie jadą. Nie. Te inwestycje rosną w tempie, jak mówiłem, zawrotnym, bo my jesteśmy w Korei na pierwszych stronach gazet. Nasze zamówienia biją na głowę innym. My jesteśmy tym najważniejszym partnerem, bo nasze zamówienia są na skalę ogromną. I powtarzam, to jest wielka racja, że są na taką skalę. Dlatego, że gdybyśmy mieli... stoimy w ogniu bezpośredniego zagrożenia, proszę o tym pamiętać. Czyli to jest niemożliwe, rozszerzenie NATO? Według mnie to jest, wie pan, to jest sprawa... Nic na to nie wskazuje, ale nie jestem panu powiedzieć, jak wyniknie, powiedzmy, sytuacja. W danym określonym momencie może być taki zwrot dokonany na świecie, że będą decydenci musieli staną wobec decyzji, z którą dotychczas nikt się nie zmierzył. Piotr Czajkowski, Wielka Różowa. Państwa i moim gościem jest profesor Piotr Ostaszewski, ambasador Polski w Korei Południowej. W Republice Korei. W Republice Korei Południowej? Nie ma Republiki Korei Południowej. Jest Republika Korei albo Korea Południowa. To jest geograficzne. Pojęcia Republika Korei, no to jest państwo. O proszę, to już mi pan złapał na braku przygotowania. Nie musi pan być, nie musi pan tego wiedzieć. To ja jestem od tego, żeby właśnie takie rzeczy móc ewentualnie sprostować. Pan nie musi tego wiedzieć, tak jak ja nie muszę wiedzieć z biznesu rzeczy, jak pan robi różnego rodzaju biznesy, nie jestem też dla pana wtedy wyrocznią. Zakładam, że dla Koreańczyków to jest bardzo ważne, bo zarówno Koreańczycy z północy, jak i z południa wciąż uważają, że są prawnymi spadkobiercami całości. No bo to jest jeden naród, tylko że jest podzielony od 1945 roku. No bo podział był w 1945 roku, w 1950 północ rozpoczęła wojnę, inwazję na południe i to była wojna tak naprawdę z siłami ONZ-u, czyli... Którą prawie północ wygrała. Proszę? Prawie ją północ wygrała. To znaczy prawie wygrała. No, ostatni przyczółek, który się bronił z jedną dywizją amerykańską, to był Busan Perimeter, tak zwany, tam gdzie jest Daegu i Busan, to jest linia rzeki Naktong, ale genialny manewr generała MacArthura, lądowanie w Incheon, tam gdzie jest niedaleko lotniska Incheon, właśnie to jest tam, słynne lądowanie, rozcięcie frontu na pół i pogonienie z kolei Korei Północnej komunistów aż po rzekę Yalu, czyli Amnok River, do granicy chińskiej, a potem Chińczycy, wejście tak zwanych 450 000 wolontariuszy chińskich i spychanie Amerykanów z powrotem za 38 równoleżnik. Ci wspaniali Amerykanie i ich odsiecz. Pan profesor jest także amerykanistą. Pracowałem w Ośrodku Studiów Amerykańskich w latach 90. i interesowała mnie polityka amerykańska w regionie Azji i Pacyfiku. Obecnie to się nazywa Indo-Pacyfik. Rozszerzono w ogóle cały ten region. Ale tak, z tego to było. Tylko zajmowałem się długo, proszę pamiętać, wojną w Wietnamie i Czerwonymi Khmerami, Kambodżą i takimi też w ogóle azjatyckimi systemami też. Ja oczywiście i Azją Północno-Wschodnią jak najbardziej. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję też porozmawiać o świecie szerzej. Chciałem jednak zacząć od Korei. Kieruje pan placówką w Seulu od 6 lat. Polska relacje dyplomatyczne ma od 34. Tak, teraz jest pan bardzo dobrze, pan to zauważył, a w przyszłym roku będzie 35 lat. Proszę? Nadrabiam. To jest akurat informacja ważna. Nawet dla dziennikarza to jest ważne. A poprzednie, to co pan mówił, to nie jest takie istotne, bo pan tego nie mówi, ale to, że jest 35 lat, tak. To jest w przyszłym roku, bo relacje zostały nawiązane 1 listopada 1989 roku. Relacje dyplomatyczne, ale wcześniej już były takie, powiedziałbym, przymiarki i rozmowy. Przy olimpiadzie. No jeszcze trochę przed olimpiadą. Proszę pamiętać, że olimpiadę otrzymała Korea Południowa w trakcie, kiedy tam rządy sprawował Chun Doo-hwan. To jeszcze była ta dyktatura, powiedzmy, że po pewnej przerwie po Bak Chung-hee, którego zabił zresztą ochroniarz, po 78 roku, od 80 mamy Chun Doo-hwana i przygotowanie do olimpiady. I rzeczywiście, kiedy system się w Polsce już zawalał, no to już były przymiarki, też rozmowy powiedziałbym, takie tajne, no i później nawiązanie pełnych stosunków dyplomatycznych od 1 listopada 1989 roku. I ci Koreańczycy są w Polsce obecni, w polskiej gospodarce, mam to przede wszystkim na myśli, już od bardzo dawna. Myślę, że wszyscy pamiętamy Deu Lanosy. Tico, Lanos, Espero, Nexia i tak dalej.
Tak, no to znaczy nikt na początku nie przypuszczał w latach 90., że relacje się tak rozwiną. Inwestycje koreańskie pierwsze to jest Daewoo jak najbardziej. Daewoo, któremu się, nie chcę używać, może zbankrutowało, ale któremu się nie powiodło, chociaż proszę pamiętać, że jest Daewoo Shipbuilding w Korei. Natomiast chaebol Daewoo rzeczywiście upadł. I przełom lat 90. i 2000 to jest wejście już innego rodzaju. Chaeboli typu LG, który wcześniej był, czyli LG, czyli Life is Good, a wcześniej LG nazywał się Gold Star. A Samsung wcześniej miał nazwę Chaelo, nie Samsung. Ale to już kiedy nawiązywaliśmy, to że był Samsung. I wejście tych chaeboli to jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Potem oczywiście inwestycje koreańskie, kiedy ja obejmowałem funkcję ambasadora, stanowisko ambasadora, no to było około, powiedzmy, obroty około 2,5 do 2,8 miliarda dolarów. Obecnie jest to 10 miliardów dolarów. Inwestycje, które idą też powyżej 6,5 miliarda dolarów i rosną w tempie zawrotnym. Jest to wielka przyjemność być ambasadorem, reprezentować swoje państwo w takim państwie, w którym rzeczywiście pan widzi, że te relacje przyspieszyły wręcz z prędkością światła. To nie jest łatwe, ale jest to niesamowita satysfakcja, że to się dzieje na przykład za mojej kadencji, że mogę partycypować w tym procesie. To jest wielka sprawa. Zaczynaliśmy od Daewoo, LG, Samsunga, a w tym momencie takim najgorętszym chyba tematem są zakupy zbrojeniowe w Korei Południowej. W zasadzie może trochę przesadzę, ale pół polskiej armii będzie zbudowane na ciężkim sprzęcie z Korei. Czołg jest średni, jeśli chodzi o K2. Czołg ciężki to jest już różnica, bo tu pan wszedł w takie, wie pan, w czasie wojny Niemcy Abramsy są ciężkie. Abramsy są ciężkie. No, w czasie wojny uznawana była Pantera za czołg średni, a Tygrys za czołg ciężki, 60 ton. Aczkolwiek uważano wcześniej, że Pantera też jest czołgiem ciężkim, bo miał 48 ton, więc to jest dzisiaj zupełnie inna generacja. Tak. Te relacje, to znaczy, to jest oczywiście konfiguracja geopolityczna i to, co się stało w tym rejonie, czyli napad Rosji na Ukrainę. Z drugiej strony to, że jednak państwo polskie musiało zweryfikować całą politykę obrony narodowej, no bo też to nie polega na tym, że jest pan członkiem NATO i wszyscy przyjdą nas bronić, bo najpierw pokaż sam, że umiesz się obronić. Korea jest doskonałym partnerem. To nie jest tak, że teraz dopiero mamy, bo pierwsze to są kraby, to jest podwozie, przecież współpraca przemysłu zbrojeniowego PGZ-u, jeśli chodzi o armatę haubicy Krab, więc to było jeszcze przed 17 rokiem. Potem w 19 roku na targach zbrojeniowych to już też żeśmy z atasze obrony tam bo 2 razy do roku tam się odbywają targi zbrojeniowe. W jednym miejscu są mniejsze, później są takie porównywalne. Kielce są do tego. I Kielce rzeczywiście są, to jest już w najczystszym rozumieniu takie targi zbrojeniowe tego przemysłu. I w 19 roku też byliśmy Fionderotem, też prezentowano nam ten czołg K2, więc ja w nim siedziałem i jeździliśmy z nim około 100 km na godzinę po równej trasie oczywiście, tak nam zrobiono objazd. To wielka sprawa, bo po pierwsze technologicznie jest to bardzo zaawansowana broń. Do tego dodam, bo to są armata haubice K9, wyrzutnie rakietowe Chumno i FA-50 samoloty, lekkie samoloty. Z tych wszystkich wśród ekspertów chyba tylko te samoloty budzą wątpliwości, a pozostałe są uważane za najlepszy na świecie Według sprzęt. mnie, wie pan, to jest tak, ja nie jestem ekspertem oczywiście od broni, natomiast z tego co wiem i tak jak żeśmy porównywali z rozmowami z atasze obrony i z MON-em, wybrano dla nas najlepsze opcje. I to są opcje, które są, bo proszę pamiętać, zakup czołgu nie polega na tym, że pan jedzie do fabryki i pan mówi, podoba mi się ten czołg i ja bym chciał sobie... Poproszę 100. Poproszę 100 i oni panu przewożą kontenerem i o, proszę bardzo, to niech one sobie jadą. Nie. Po pierwsze, jeżeli taki czołg ma, zakładajmy, on ma powiedzmy 30 ton. Zakładajmy, ja nie wiem ile waży K2. To ma pan do tego margines powiedzmy 12 ton, które pan adaptuje u siebie w kraju. Ten czołg musi być tu zaadaptowany. Absolutnie. To samo samolot, prawda? Abramsy kupujemy w wersji, część Abramsów kupujemy w wersji, która jeszcze nie istnieje, która nie Oczywiście. została jeszcze wyprodukowana. Oczywiście, ale z Koreą mamy jeszcze jedną rzecz bardzo ważną, to jest transfer technologii. I to jest nieprzeciętnie ważna sprawa. Na wszystkie rzeczy transfer technologii to znaczy, że nam zostaje udostępniona najnowocześniejsza technologia, z nimi współpracujemy i Polska jest dla strony koreańskiej tym trampoliną na Unię Europejską, wejście na rynek europejski ze sprzętem bojowym.
jakość, która jest naprawdę nie budzi. Zresztą, bo pan powiedział, że samoloty FA-50, to się zapytam, a jakie to za wątpliwości budzą samoloty FA-50? Ja też oczywiście specjalistą od wojskowości nie jestem, ale słucham ekspertów. Akurat oglądałem Jarosława Wolskiego i Dawida Kamizelę. Oni też powoływali się na opinie innych ekspertów i twierdzili, że krótko mówiąc, ich zdaniem lepiej byłoby kupić więcej F-16. Że logistyka musi być rozbudowana do tego typu sprzętu i lepiej jest mieć mniej rodzajów sprzętu niż więcej, bo wtedy to upraszcza logistykę. Tego typu trudno mi powiedzieć, słyszałem. to już kwestia, decyzji, które są podejmowane, to nie jest kwestia jednoosobowej decyzji, bo to jest po konsultacjach i to są trudne decyzje. Natomiast na pewno jest jedna rzecz, że to jest określony typ samolotu. To jest pytanie, czy jest nam potrzebny samolot właśnie tego typu i wtedy wynika, że tak. Bo nie możemy mieć jednego rodzaju tylko samolotów. Tak jak wygląda. Proszę pamiętać, że sprzęt bojowy jest zróżnicowany. F-35. F-35 kupujemy, mamy przecież Apache, które mają też, prawda, helikoptery. To jest jeszcze jedna rzecz, to warto wspomnieć. Ja z panem ministrem Błaszczakiem podczas jego ostatniej wizyty w kwietniu byliśmy na poligonie i widzieliśmy ten sprzęt w akcji. No to jest imponujące. I haubice, które oddawały salwy, ale oczywiście nie salwy powitalne, tylko po prostu myśmy siedzieli za szybą z generałami koreańskimi i to było lekko uchylone okienko na górze i widzieliśmy najpierw cały oczywiście ileś kilometrów kwadratowych ten poligon i atak Apache i atak zmasowany atak lotnictwa te w boju i K2 i K9 też, i salwy. No to jest to i to wgniata w fotel, jak się to nawet przy szybie otwartym lekko lufciku nas wgniatało w fotel. I ten sprzęt będzie ze sobą dobrze współpracował, koreański i amerykański. Oczywiście musi być, inaczej no to tak jakby pan stworzył dwa systemy komputerowe, które są ze sobą niekompatybilne. No to wie pan, to jest już wtedy jest nieporozumienie. Oczywiście, że tak. Mało tego, to jeszcze z Koreą mamy też tutaj, bo ja akurat jestem ambasadorem w Korei, nie w Stanach Zjednoczonych, więc się wypowiadam o tym, co jest, o relacjach z Koreą. My nie mamy, to nie pociąga za sobą żadnych jakichkolwiek konsekwencji politycznych. To jest czysta współpraca biznesowa z państwem, z którym mamy długoletnie już stosunki gospodarcze i te inwestycje rosną w tempie, jak mówiłem, zawrotnym, bo my jesteśmy w Korei na pierwszych stronach gazet. Nasze zamówienia biją na głowę innym. Nawet w przemyśle zbrojeniowym DAPA, to jest agencja zaopatrzenia wojskowego. Szefem jest pan minister Dongwan-om. Pewnie pan nie zapamięta, bo nikt nie pamięta tych imion, a jego wiceminister Il-sung, który jest na przykład całkowicie zorientowany na Polskę, czy jest jakby desygnowany, to jest jego obszar, to jest Polska, ponieważ my jesteśmy i bezwzględnie myśmy kilka razy też z nimi byli na kolacjach, na obiadach, żeśmy się dowiadywali, oczywiście w rozmowie i tego, a bez precedensu zamówienie jesteście pierwsi. Czołgi K2 wcześniej było podejście Norwegów do tych czołgów. Na targach, to był w 19 roku. Czy w 20, już nie pamiętam. Ale to nie były zamówienia na jakąś dużą skalę i było masa różnych pytań technicznych. Nie wiem, co się w tej chwili z tym stało, ale myśmy w to weszli i rzeczywiście, bo dużo państw stało i się tym czołgiem, tym typem interesowało. No i to był trafione. Z naszej strony to jest dywersyfikacja i transfer technologii. Tak. Czyli chcemy mieć trochę sprzętu nie od Amerykanów, bo póki co to większość kupujemy od Amerykanów. Zazwyczaj się dywersyfikuje, prawda? Zresztą to nie jest tak. Ma pan rynek, wolny rynek. No to na wolnym rynku jest konkurencja, więc musi pan dostosować to, co może pan, jakie rzeczy może pan dostosować na swoje warunki stąd i stąd. I to jest wolna konkurencja. Więc jest to na tej zasadzie, dlaczego nie mamy jednego tylko partnera, bo tylko nie, musi być, wszyscy dywersyfikują. Tam często mnie się pytano w Korei przedstawiciele innych państw, a dlaczego nie z Unii Europejskiej? To jest wolna konkurencja. Dla nasze warunki okazał się partner koreański najbardziej dla nas najlepszym partnerem, z najlepszą ofertą. No, o to chodzi. Są jednak dosyć od nas daleko i pojawiają się takie obawy, czy w razie czego, kiedy rzeczywiście tego sprzętu trzeba będzie użyć, to nie będą zbyt daleko. A może właśnie lepiej, że są daleko, bo ci, którzy są tutaj, są zajęci tak samo jak my. Znowu mamy, można mówić tak. Problem jest jeden. Jak pan mówi, czy ekspertyzy, czy coś, to ja też jestem bardzo daleki od tego, żebym ja nie robił z siebie eksperta w jakichkolwiek dziedzinach obrony narodowej, czy przemysłu zbrojeniowego. Ale chodzi o to, że dziennikarstwo dobre nie może być oparte na komunikatorze typu Twitter czy Facebook. Czy musi pan mieć to grunt
gruntownie sprawdzone. Jeżeli pan podaje, to podaje pan określone parametry i to podaje pan wniosek z tego, jaki wypływa. No i musi pan prowadzić porównanie. I my nie jesteśmy jedynym partnerem Korei, bo ten przemysł w tej chwili nabrał wiatru w żagle, ale jesteśmy największym partnerem, jeśli chodzi o przemysł zbrojeniowy, dlatego że to jest dla nas w tej chwili warunkiem sine qua non naszej egzystencji w ramach też tej całej konfiguracji geopolitycznej. Nie można bowiem zakładać, to jeszcze raz powtórzę, że jesteśmy członkiem NATO. Jak jesteśmy członkiem NATO, to jak ktoś nas napadnie, ktoś to wiadomo, o kogo by ewentualnie mogło chodzić, prawda? To w takim razie ktoś przyjdzie nam z pomocą. Nie. To jest właśnie na tym polega mądra polityka, że najpierw pokażemy, że jesteśmy w stanie się sami obronić. I mamy do tego wszelkie predyspozycje. Mało tego, 4% PKB na obronę to już jest dużo. Prawda? Bo ja nie będę panu w tej chwili stwarzał, nie chcę już robić z tego jakichś wykładów naukowych porównania z 1939 rokiem. Myśmy wtedy mieli 1/3 budżetu wojskowego, no bo na wojsko nie wymagało. Podobno armia z początku lat 30. miała niektóre aspekty bardziej zmodernizowane niż w 1939 roku. Czyli to znaczy, że wyciągamy wnioski z tego, co było. No, wydawać musimy dużo. Federacja Rosyjska, którą chyba uważamy za jedyne zagrożenie w naszej części świata, wydaje w tym momencie około 7%, tak się szacuje. No tak, tylko że proszę pamiętać, że tam jest zupełnie inna struktura gospodarcza, struktura społeczna i struktura polityczna. Rosja jest w stanie wydać jak najwięcej pieniędzy na, to brzmiało, obronę narodową. Rosji nikt nie zamierza napadać, ale Rosja ma priorytet zawsze polityki nad gospodarką. Więc tu jest, wie pan, no kiedyś Piłsudski powiedział, Rosja nigdy nie jest tak słaba, jak się myśli, nie jest tak silna, jak się sądzi. Więc to jest, czyli znowu wypośrodkowanie. To zależy. No ale znowu pamiętam propaganda rosyjska, to jest 20-21 rok na przykład, pociski te ultrasoniczne, prawda, to wszystko okazało się, że to do tej pory nie zostało. Jak zostało, no to poniosło fiasko. Nie jest to taka broń cudowna, o której to zawsze niektórzy przywódcy marzą o jakiejś cudownej broni, że jednym naciśnie Wunderwaffe, prawda? V1, które też spaliło. Też do tej pory ma pan w Normandii te wyrzutnie betonowe na V1. Podobno więcej osób zginęło przy ich produkcji niż w wyniku ich... A widział pan hale produkcyjne V2? Nie widziałem. Ja byłem w nich. To jest Nordhausen. One zostały przeniesione z wyspy Uznam i Peenemünde do Nordhausen. Tam założono ostatni obóz koncentracyjny. To jest 1944 rok, październik, Doha Mittelbau. I to jest drążone w skałach fabryki. To ja byłem na tych stanowiskach, to są kilometry. Tam przywieziono więźniów z Buchenwaldu. I oni marli jak muchy, temperatura w środku była 8 stopni tylko. Potem im dopiero baraki zbudowano. To był obóz koncentracyjny, bardzo surowy i tam rzeczywiście ponad 50% poniosła fiasko w ogóle, jeśli chodzi o konstrukcję. Najpierw wpadli tam Amerykanie, więc mnóstwo rakiet i komponentów stamtąd przetransportowali. Potem Rosjanie. Dla Rosjan już niewiele zostało i Nordhausen zostało po stronie wschodnio-niemieckiej. No to jest miasto graniczne. Ale tam byłem 11 lat temu, to pamiętam, to zwiedzałem. Ale wróćmy do Korei. Jasne. Jesteśmy w tym momencie, bo czy można powiedzieć, że jesteśmy najważniejszym partnerem koreańskiego przemysłu zbrojeniowego i takim projektem, który w Europie ma być pilotażem i takim promocją koreańskiego przemysłu na całą Europę? Oczywiście, że tak, dlatego że jeżeli to funkcjonuje bardzo dobrze też w naszej armii, będzie transfer technologii. My jesteśmy tym najważniejszym partnerem, bo nasze zamówienia są na skalę ogromną. I powtarzam, to jest wielka racja, że są na taką skalę. Dlatego, że gdybyśmy mieli... stoimy w ogniu bezpośredniego zagrożenia, proszę o tym pamiętać. Korea ma, tak jak mówiłem, zaawansowanie technologiczne i każdy na tym zyskuje. Oni zyskują wejście do Europy, a my transfer technologii. No już tak upraszczając w 2 zdaniach, żeby to można było zilustrować. I rzeczywiście to jest ogromna dla nas pomoc. Może coś jeszcze możemy ugrać? Może sytuacja, w której jesteśmy ważnym partnerem, czy jednym z najważniejszych partnerów Korei w tym momencie, da szansę też polskim przedsiębiorcom, polskim firmom na otwarcie... Myśli pan o sobie? No i właśnie, to też jest... Jeszcze nie w tym kwartale. No dobrze, ale powiedzmy przy mojej skali to panu działalności. powiem. Czy pan wie, że w Korei cieszy się znaczy mało kto chyba o tym wie w ogóle, co jest najlepiej w tej chwili sprzedawalnym polskim produktem rolnym? To jest mleko.
No proszę. 80% mleka w Korei jest z Polski. Dużo się eksportuje mleka w proszku też do Azji. Jasne, ponieważ tam nie ma tradycji tych nabiału takiego jak w Europie. Znaczy są sprowadzane, natomiast mają. Ja byłem w Gwangju, w prowincji Gwangju, tam gdzie jest fabryka nabiału, no ale to jest na niewielką skalę też. I tam mają między innymi jakby to powiedzieć, odbierają mleko świeże prosto od krowy. Czyli to mają swoje lokalne, no ale to jest lokalne. No ale dobrze, tak przeszliśmy do mleka. Tak, a wie pan dlaczego mleko może mieć? Bo jeżeli tu się załatwia te kontrakty, za tymi kontraktami idą inne firmy i idzie presja. Proszę pamiętać, że to jest gra interesów. Nie ma czegoś takiego, że jest podpisane świetne porozumienie, wszyscy sobie tańczą i są z siebie zachwyceni, wnoszą kieliszki, potem jest proza życia, musi pan zawsze swoje interesy forsować. W tym nie ma też nic dziwnego. Od tego jest też dyplomacja, żeby pomagała rządowi forsować te interesy. No właśnie, jak wygląda pana rola w takich rozmowach? Czy uproszczę trochę, czy pan rozmawia albo uczestniczy pan w rozmowach, przygotowaniach do rozmów dotyczących zakupów na przykład zbrojeniowych, a jednocześnie mówi wprost, szanowni panowie, przyjeżdżają z Polski reprezentanci przemysłu mleczarskiego, chcielibyśmy się spotkać. To wygląda w ten sposób, że powiem panu tak, jak to był z panem ministrem Błaszczakiem, bo on kilkakrotnie tam był i na samym początku pamiętam, kiedy dochodziło właśnie do finalizacji zakupów, czy kontraktu, kiedy już była omawiana sprawa uzbrojenia koreańskiego. To wygląda w ten sposób, że oczywiście ja nie biorę udziału w sensie merytorycznym, nie wtrącam się do tego, to nie jest moja sprawa. Bardzo często, i to w Azji ma bardzo duże znaczenie, pana obecność obok ministra, to jest w ogóle wymagane, bo w ogóle nie wyobrażam sobie wizyty ministra czy wiceministra z Polski i nie asystuje mu ambasador. To wtedy... To jest bardzo zły ambasador, jeżeli tego nie wyczuje. Bo to się zdarza się to? Trudno mi powiedzieć. Ja mówię, teoretyzuję w tej chwili. Bardzo, bardzo by to źle wyglądało. Chyba taka sytuacja była trudna w czasie COVID-u, bo te wizyty to wszystko było zawieszone, a proszę mi wierzyć, że tam jest... W czasie COVID-u było bardzo to o tyle niebezpieczne, że jakby przejścia przez różne badania, to spotkania, które są bardzo trudne to było wtedy. Że ta przerwa była takim nabraniem sił i potem jak to zostało odblokowane w 2022 roku, no to rzeczywiście te relacje nabrały, jak powiedziałem, takiego tempa światła. Ale asystuje pan przy tych, czasami asystuje pan też przy rozmowach merytorycznych, ale ja nie mogę się wtrącać w te rzeczy. Proszę pamiętać, że ambasador nie kreuje polityki. Ja ją koordynuję, dostaję wytyczne, co mam realizować. Nie mogę robić sobie własnej polityki. Tak było w dawnej dyplomacji. Tradycyjna dyplomacja, ponieważ nie było przesyłu informacji, po raz pierwszy jak pan ma telegraf, dajmy na to, połowa XIX wieku, no to przyspieszenie informacji jest, że w ciągu kilku godzin miał pan przesłanie informacji tam z Indii do Londynu, tak? Wcześniej takie list szedł 6 miesięcy. No więc ambasador kreował swoje. Takim klasycznym przykładem to pan Marepnin w Polsce w czasach Stanisława Augusta na początku. No to on kreuje politykę, własne stronnictwa i wszystko tutaj. Mieszał palcem. Ale ja asystuję przy tych rozmowach, muszę wręcz przy nich być, bo to jest mój obowiązek, a druga sprawa to jest ogromna przyjemność, kiedy pan widzi, że są finalizowane takie rzeczy i pan jest w tym czasie, no jest pan tą osobą najważniejszą w sensie dyplomacji polskiej, no bo premier przyjeżdża, prezydent czy ktokolwiek przyjeżdża, czy minister, wiceminister, to są moi przełożeni. No ale ja tam wtedy partycypuję w tym, no jest to ogromna sprawa, że pan to widzi, jak to jest. I to jest oczywiście ten szczebel ministerialny, kiedy się uzgadnia główne rzeczy, a dalej to są techniczne już rzeczy. Proszę pamiętać, że w ślad za tym idą wizyty techniczne. I to ataszat obrony już załatwia. Oczywiście w mojej ambasadzie jest znakomita współpraca z ataszatem obrony i bardzo dobra też z biurem handlowym, zagranicznym biurem handlowym i z ataszatem my się wspomagamy. Ja wiem, jak ktoś przyjmuje, jeżeli coś potrzeba, to oczywiście służymy autem, podwiezieniem, ale ja już w tych rozmowach nie partycypuję, bo są już bardzo techniczne rzeczy. Ogromną frajdą było to, jak byliśmy przy odbiorze pierwszych sztuk K2, ma pan całe grupy polskich wojskowych szkolonych w Korei. No i zachwyceni, dotykają tego, to nasze płynie do nas, prawda? Wyczekane. Jest to krótkie bardzo przemówienia, bardzo merytoryczne, no i to wtedy pan widzi. Tak samo szkolenie lotników polskich. Czyli to życie, praca ambasadora. W filmach to jest tak, że są piękne rauty,
ludzie we frakach przychodzą i kłaniają się. Coś panu przypomnę. Na raucie to był Nikodem Dyzma na początku. Trafił przez przypadek i wytrącono mu, Terkowski wytrącił mu sałatkę. No i ale na tej zasadzie trafił do wielkiej polityki, został prezesem Banku Zbożowego. Wszystkie spotkania, są oczywiście też spotkania prywatne. Musi pan organizować też spotkania u siebie w rezydencji. Musi pan zapraszać ludzi. Jeżeli pan nie zaprasza, nie ma pan kontaktów. Bardzo blisko jest na przykład, tam jest całe środowisko ambasadorów Unii Europejskiej, zwane HOMS, Heads of Missions. I mamy raz w miesiącu spotkanie i często są organizowane czy przez delegaturę, czy szefową delegatury, panią Maria Castillo Fernandez, czy u niej w domu jakieś spotkanie, coś. Zawsze jest, ale to jest już na zasadzie też stopie takiej przyjacielskiej. Bankiety nie polegają też na, ma pan często tak zwany National Day. To jest bardzo duża promocja dla państwa i dla kraju. No to wtedy pan zaprasza jak największą liczbę ambasadorów. I wypada przyjść. No wypada przyjść, ja też na nie chodzę, ale to są też takie towarzyskie sprawy, ale przy tych to zawsze musi pan iść jako ambasador. Oczy i uszy otwarte, wiedzieć komu podać wizytówkę, z kim porozmawiać, gdzie to jest. To wcale nie musi być też na tym samym poziomie, ale najczęściej oczywiście pan zna tych ambasadorów wszystkich. Natomiast to nie jest tak jak przed wojną, że są to mundurki, pióropusze i tego rodzaju rzeczy, bo pan jeszcze wcześniej tam zauważył, a pan do mnie wcześniej nam powiedział, czy to prawda, że piją whisky. Nie zawsze jest whisky. To jest... tak sobie to wyobrażałem. Są takie szklanki z ciosanego kryształu. A to może być coś takiego, ale to jest na prywatnych. Pikowane skórzane kanapy, dym cygar i poważni nikt nie pali dzisiaj. Panowie. To też jest jedna rzecz. Dużo jest młodych ludzi, bardzo, bardzo prężnych. To nie jest dyplomacja. Dyplomacja się bardzo zmieniła. Jest taka książka, Fletcher ją napisał, The Naked Diplomat, o obecnym dyplomacie. Znaczy, kto to jest. Czy to jest więcej rzemiosła? Ciężkiej pracy? To jest połączenie wszystkiego. Ciężka praca, umiejętność odnalezienia się, umiejętność współpracy z ludźmi i umiejętność spełniania poleceń własnych mocodawców. Czyli to, że pan ma jakieś polecenia, ma pan coś do zrealizowania. Wie pan, to są często ad hoc rzeczy. Potrzebne jest spotkanie z takim i z takim biznesem. Proszę się dowiedzieć tej i tej rzeczy, prawda? A jak się współpracuje z Koreańczykami? Zależy na jakim szczeblu. Bardzo długo czasu zajmuje jednak, żeby nabrać takich relacji przyjacielskich. Proszę pamiętać, że ja jeździłem do Korei od 2008 roku z wykładami. Ja Koreę znałem dobrze, czyli od 15 lat. Oczywiście nie miałem wtedy do czynienia z politykami, tylko z uczelniami, ale to też już dużo bardzo dało. Bardzo często jest rotacja na stanowiskach koreańskich. Jak się współpracuje? Trzeba umieć współpracować. Trudno się panu współpracuje, jak pan się nabędzie tylko wiedzy teoretycznej gdzieś tam z jakiegoś kursu, z książki i to się opanuje na pamięć. No przecież tak mówiono. Tak jest tego. Nie, to jest zupełnie co innego. Często jest tak, że się chodzi kilka razy na te jakieś obiadki, na obiady. Raz się obiad nazywa lunchem. Kolacja to jest dinner. Nie, kolacja to jest kolacja, obiad to jest obiad. Tam trzeba po prostu omówić pewne sprawy. Natomiast jest jedna rzecz. Moim odpowiednikiem jako ambasadora w Korei jest dyrektor departamentu, a nie wiceminister. Czyli okazjonalnie ja mogę się dostać do wiceministra, jeśli są jakieś super ważne sprawy, ale muszę się zapisać. Ale od nich można się wielu rzeczy też nauczyć. Są spotkania kurtuazyjne. Zaprasza pan ich do siebie do domu. Ja wiele tak osób zapraszałem do siebie do domu. To są kurtuazyjne spotkania. Natomiast jeżeli są to spotkania też merytoryczne, musi pan uzgodnić agendę. Nie może pan powiedzieć, że pan przychodzi, żeby pogłębić współpracę. Bo to jest nonsens. Czyli ustala pan konkretów. agendę. Tak. W Azji, że pan jeździ do Azji, to pan wie. W Azji, jeżeli pan nie przedstawia konkretu, to nie ma z panem rozmowy. No nie może być rozmowa o tym, że chcielibyśmy porozmawiać, jak to ładnie by się mogły nam ułożyć relacje w przyszłości. Znam paru przedsiębiorców współpracujących z koreańskimi firmami i oni mają takie opinie, że oni są trudnym partnerem, ciężkim do zrozumienia czasami dla nich. To jest ich prywatna opinia i bardzo twardymi negocjatorami, takimi negocjującymi na zmęczenie. To nic prostszego, jak można zastosować, wie pan, można zastosować tę samą technikę. To jest pierwsza rzecz, bo to są techniki. No, jak pan wie, erystyka Schopenhauera, tak? Może pan przeczytać wszystko i sobie prowadzić potem rozmowę według tego wzorca. Wiedzą, czego chcą.
to pan podkreślił, a to jest początek w ogóle. To powinno być na początku. Wiedzą, czego chcą. To jest pierwsza rzecz, jak są rozmowy. To co zrobić, żeby było łatwiej z nimi rozmawiać? Być konkretnym? Też wiedzieć, czego się chce. Z jednej strony konkretnym, a z drugiej strony wiedzieć, jaki trunek serwować i co ma być na obiad, żeby sobie przy obiedzie też porozmawiać. Tu odpocząć, tutaj tego i potem znowu przejść do rozmów. Nie może być coś rozmytego i nie może być coś takiego, że my, na przykład strona koreańska może powiedzieć, my byśmy chcieli rozmawiać o tym i o tym, a tu u nas jest tam rozproszone, my nie bardzo wiemy, jak to musimy to przekazać. Tam też oczywiście gra na czas. Czas też ma swoje znaczenie, ale każdy jest w jakiś sposób trudnym partnerem. Natomiast w Azji w ogóle jest inne podejście przecież i do biznesu, do polityki, do wszystkiego. To jest inny sposób myślenia. To nie jest sposób myślenia europejski, gdzie jest sztampa, że nauczono nas z podręczników, że jest taki i taki kod zachowań. Absolutnie nie. A jeżeli jestem polskim przedsiębiorcą, który chce rozwijać swoją firmę na rynkach azjatyckich, załóżmy na rynku koreańskim, to co powinienem zrobić? Od czego powinienem zacząć? Po pierwsze, co chciałbym eksportować do Korei? Ale jeszcze inaczej. Zapoznać się z taryfami, barierami pozataryfowymi, z polityką protekcjonistyczną państwa i że w Korei muszę mieć partnera koreańskiego, żeby otworzyć przedsiębiorstwo. To jest pierwsze. Znaczy, pierwsza rzecz, tutaj są 3 elementy. Czyli nawiązać kontakty z Koreańczykami. Mało tego. Ambasada mi w tym pomoże? Ambasada, do tego pomaga zagraniczne biuro handlowe. Ambasada to jest poziom państwowy. Natomiast jest zagraniczne biuro handlowe i my współpracujemy, bo też jak jest potrzebne, to oczywiście forsujemy te firmy, które mają jakiś konkret i przekazujemy to ZBH, no ale potem być może jest też potrzebne, powiedzmy, gdzieś tam jakieś spotkanie ze strony ambasadora, który uwiarygadnia. Była taka jedna rzecz, że kiedyś musiałem się spotkać z prezesem, właścicielem Hanjin Group. To jest potężny koncern, który on jest właścicielem Korean Air i wykupił Azjanę. No i tam było konkretne zlecenie, rozmowa o pewnej firmie też. Nie będę wymieniał której, bo to już nie byłbym dyplomatą wtedy, ale to powiedzmy wtedy musi pan przedstawiać konkrety. I trzeba wiedzieć, jakie konkrety, i trzeba wiedzieć, z kim pan rozmawia. Czyli jeżeli chce pan teraz zainwestować w Korei, to musi pan mieć tego partnera, musi pan on też musi. Założenie firmy, w której to już jest zupełnie inna sprawa, ale też musi pan mieć rozpoznanie prawne, żeby pan wiedział, w jakim prawie pan się porusza. I w jaki sposób je zdobędę? A przez znajomości. Są korporacje prawne. Ja mam swojego znajomego prawnika tam, poznałem go już od pierwszych dni, jak byłem, i to jest zresztą Polak z pochodzenia. Miłosz Żurkowski, który wcześniej mieszkał też w Australii, potem był rok w Polsce i potem jest po Columbia University, mieszka w Korei, jest w takiej dużej korporacji prawnej, no to wtedy tak, bo musi pan mieć jakieś wsparcie prawne, musi pan wiedzieć, jak to się rozgrywa. To nie jest tak, że pan wchodzi, to nie jest rynek unijny, że pan wchodzi, są te regulacje i pan tutaj nie, to zupełnie co innego. Musi pan się umieć tam poruszać i wtedy, jak pan ma rozmowę, jeżeli coś pan tam eksportuje, to musi pan wiedzieć co. Czyli bardzo dokładny konkret. Parametry, wszystko. Trzeba przejść przez bariery, ale jak już się przejdzie, to warto. Muszę znać, jakie są bariery pozataryfowe. Bo to, że jest podpisane porozumienie Unia Europejska, Korea od 2011 roku, wcale nie znaczy, że to wszystko ma mam cła, to tam ma mam całą tabelę, tam, że tu cła zniesione. To jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest rzeczywistość, czyli dalej są do tego. Podam panu taką rzecz. Pana znajomy eksportuje mięso, tak? Tak jest. No dobrze, no to nie wymieniajmy go, bo nie róbmy mu kryptoreklamy. Ja też może wyjaśnię od razu, my z panem ambasadorem znamy się z dawnych czasów w Szkole Głównej Handlowej. Tak, pan był przewodniczącym samorządu, a ja prorektorem. Dlatego też pan ambasador przyszedł do nas w swoim czasie wolnym, będąc na urlopie w Warszawie, za co serdecznie dziękuję. To cała przyjemność. No to, więc znamy się i nie ma sensu udawać, że się nie znamy. No więc jasne. No więc to jest. I teraz tak. On chce, pan, jak rozmawialiśmy, pan mówił, on eksportuje wieprzowinę, drób, wołowinę. Teraz jak wygląda to? Teraz, co ja muszę wiedzieć, chcąc to eksportować? W Polsce eksporterzy mięsa to jest UPEMI, taka korporacja też, gdzie jest pan Wiesław Różański, który jest tego prezesem. To ja z Wiesiem tam nieraz rozmawiałem właśnie o tych, jak to tam wygląda. I to też. W Korei są procedury, które są rozciągnięte na mniej więcej 10 lat.
przechodzi pan przez dwie instytucje się tym zajmują. Nie będę już podawał nazwy, jak to wygląda, natomiast przechodzi pan przez poszczególne szczeble, oni wysyłają do Głównego Inspektoratu Weterynarii tutaj. Różne zapytania, kwestionariusze oni ci przysyłają, to jest potem znowu przetrawiane. I tak my jesteśmy już na otwartej drodze, żeby to zostało dopuszczone z powrotem wieprzowina, bo proszę pamiętać, po afrykańskim pomorze świń i drobiu, czyli regionalizacja, która jest wprowadzona też na zasadzie porozumienia unijnego z Koreą, w związku z czym oni wchodzą na ten możliwość wejścia na rynek. To nie jest jeszcze tak, bo my już jesteśmy na ostatnich stopniach, już lada moment. Nie, jeszcze wewnątrz musi to zostać uzgodnione, jakie są parametry tego gatunku mięsa wejścia na rynek koreański. Ale to niedługo będzie. Z wołowiną jest teraz inna sprawa, bo już tak o szczegółach rozmawiamy, ale porozmawiamy o wołowinie. Lubi pan wołowinę w ogóle? Lubię, jadłem w Seulu Hanwoo. No właśnie, to jest już Wyśmienita. bardzo... No, to już... Droga jak cholera. No i właśnie, i teraz jest jedna rzecz. To ci, którzy ją produkują, będą blokować ten rynek, prawda? No ale my byśmy w Europie chcieli ją importować. Ale świetnie. To też nie jest łatwe. To też nie jest łatwe. Bo teraz jest pytanie, czy oni się wyrobią z tym, żeby aż tak dużą mieć produkcję tego rodzaju, a dla nich jeszcze, proszę pamiętać, że Koreańczyk kupi zawsze jako pierwszy swój produkt. Mhm. Jeśli Koreańczyk będzie miał do wyboru linię lotniczą, jakąś zagraniczną albo swoją, wybierze swoją, nawet jeśli jest droższa. Czyli to jest taki patriotyzm konsumencki. Tak, dlatego, że inaczej oni by nie przetrwali z tym. I teraz, jeśli mówimy o wołowinie, myśmy złożyli już określone dokumenty wszystko od 2017 roku, ale to jest 10 lat, czyli gierkowska przerwana dekada. No to już, im to nic nie powie, mnie to dużo mówi. To czasy Edzia. Pan Edzia nie pamięta, ja Edzia pamiętam, to Edzio. W każdym razie nie jest to mój ulubieniec. No. Mhm. Myśmy rozpoczęli procedury od początku, bo tu nie było embarga. I ten rynek, który się otwiera, jest rynkiem, znowu jak pan rozmawia tam w poszczególnych szczeblach, Ministerstwo Rolnictwa, to pokazuje pan, że no dobrze, na którym jesteśmy etapie. No powiedzmy, jesteśmy na czwartym w tych dwóch, prawda? Dwa różne, nie mające ze sobą wiele wspólnego, ale instytucje. No dobrze, a kiedy możemy się spodziewać? No to jest tak, musicie wziąć pod uwagę nasze procedury, to trwa około 10 lat i to będzie tam trwało na tym. Ale to jest decyzja polityczna. Na czym polega decyzja polityczna? Że generalnie o dopuszczeniu wołowiny świadczy potem podjęcie decyzji przez komisję parlamentarną, Zgromadzenia Narodowego. Komisję, nie głosowanie w parlamencie, ale przez komisję, która to dopuści albo nie. I to jest decyzja polityczna, ponieważ to uderza w producentów wołowiny koreańskich, którzy mogą być, to jest potencjalny głos, a ponieważ w Korei zbliżają się wybory parlamentarne w kwietniu 2024 roku, no to na pewno sprawa ta wołowiny będzie miała, no ma ten wymiar jeszcze, powiedziałbym, podwójny, polityczny. No ale czy te procedury rzeczywiście mogą trwać 10 lat, czy to jest kolejny sposób negocjacji, kupowania czasu? To zależy, trudno jest mi powiedzieć. Są takie państwa, których wołowina została dopuszczona, są takie, nie będę ich wymieniał, które zawrócono już mając prawie na stole komisyjnym. No, czyli jednak są trudnym partnerem Koreańczycy. Bywają. Bronią swojego rynku. Wie pan, niemożliwe jest, żeby w Korei upadające przedsiębiorstwo wykupił obcokrajowiec. Tylko wykupi to Koreańczyk. To jest bardzo silny protekcjonizm. I to jest zawsze tak, musicie zrozumieć, że u nas panują takie zasady. W związku z czym to jest piekielnie ważne, że jeżeli pan wie, no bo zakładajmy, że jakaś firma bankrutuje, to nie będzie iluś rekinów z całego świata, którzy tym mówią, nie, bo oni dobrze to przemyślą i to wykupi kto inny, wspomogą, ale żeby było to koreańskie. I to ma, nawet proszę zobaczyć, Korea, tak zwane to się ładnie nazywa soft power, siła miękka. To teraz jak wygląda? Co Korei udało się genialnie wręcz wypromować? Kimchi? Już pan nie słyszał wcześniej o kimchi, prawda? Ja pierwszy raz o kimchi usłyszałem w 2008 roku, jak leciałem do Korei. Że kimchi to nie jest kapusta tylko, to są wszystkie kiszonki. Bo już kapusta to, żeby tak powiedzieć, tam najpierw było białe kimchi bez papryki czerwonej, bo tam nie było papryki czerwonej. Przez Japonię z Peru ta papryka dotarła w XIX wieku. Zaczęto robić je ostre. Mają różną ostrość. Ale to są tam cebulki marynowane, zielone, pory, wszystko. To jest kimchi, rzepy. I to jest elementem strategii kraju, żeby oczywiście, promować... Oczywiście, dlatego, że pan ma... nawet jak w Kambodży byłem,
to w niewielkich sklepach takich niewielkich jest półka koreańska, gdzie pan ma kimchi, soju, to, czego pan nie lubił, to nie to zielone, które w Polsce jest po 40 parę złotych, bo to jest cena 10-krotnie wyższa niż tam, tylko huayo albo andong, ale powiedzmy mają soju, kosmetyki koreańskie, no i oczywiście to, co się nazywa muzyką K-pop, czyli Korean pop. Więc teraz proszę zwrócić K-pop, Korean pop. Czyli my powinniśmy promować pierogi albo... Równolegle, to nie jest na tej cenie. No, jeżeli pan opiera swoją gospodarkę, będzie pan opierał tylko na promocji bigosu, no to nie jest to samo w sobie, no nie jest to filar pana gospodarki. Ale można wcisnąć kapustę, wciskając również, znaczy mając przemysł też inny, prawda? Wysoko rozwinięte technologie. Rozumiem, że to pozwala gdzieś tam znaleźć na mapie Polskę, bo i skojarzyć, tak? Oczywiście, jest że Lewandowski, jest papież, oczywiście jest pierogi. papież, jest Lewandowski, są pierogi, czy jest bigos, jest Bolesławiec, tak? Ale musi pan jeszcze myśleć o tym, jak te produkty tam można usytuować, żeby one się cieszyły renomą. Żeby to było tak dobrze rozreklamowane i tak często powtarzana ta nazwa, że to się wreszcie przyjmie. To się tam bardzo, bardzo liczy w takim społeczeństwie wysokokonsumpcyjnym. To nie jest społeczeństwo, jak się nam się wydaje, to są społeczeństwa konfucjańskie. One są bardzo filozoficzne. To służy zarządzaniu konfucjanizm, hierarchizacja społeczna. To zostało oczywiście z tradycji. To nie ma nic wspólnego z jakąś filozofią jako taką. Czyli Koreańczycy są pragmatyczni. Muszą być, bo inaczej nie przetrwają. My też powinniśmy być pragmatyczni. To wie pan, no to a udaje nam się nie być. I bronimy swojego wie pan, to pytanie już nie ducha. do mnie, to pytanie nie do mnie, to już trzeba zobaczyć. Do narodu. No to ma pan referendum teraz, tak? No to w referendum ma pan zapytanie. Ale to jest zupełnie... to jest dobre pytanie w ogóle na projekt taki, rzeczywiście, który by dał obraz, ile zostało, co sprywatyzowane, jak na szczeblu samorządowym, dlaczego sprywatyzowano, prawda, jak wygląda kwestia dostaw gazu, dostaw wody, tego wszystkiego. To jest piekielnie istotne. Ale proszę pamiętać z drugiej strony, że nie ma kraju bez problemów i te problemy występują. To nie jest tak, że to u nas tak się dzieje, a wszędzie tak jest. Tylko problem jest w jakiej skali na przykład, na szczeblu regionalnym, ma pan właśnie tego rodzaju rzeczy, że właściwie idzie pan po chodniku, który nie jest pański. Bramki autostrady nie są pańskie, autostrada nie jest pańska, woda nie jest pana, bo nikogo już nie interesuje, żeby była... Wcześniej to spec robił na przykład w Warszawie, prawda? Potem myśmy się dowiedzieli w jakiś sposób, że autobusy to jest wynajęta firma jakaś niemiecka, jak był ten incydent z kierowcą autobusu na amfetaminie, prawda? No, przez przypadek, gdyby to... No to wie pan, tego ja bym nie przypuszczał, może się mylę, ale że w Seulu jest wynajęta firma z zagranicy, która będzie najmować kierowców koreańskich do kierowania, do obsługi transportu publicznego. Czyli możemy się od nich trochę nauczyć. Teraz A czego uczy się zawsze od wszystkich? No to od wszystkich pan się może... Że pan wie, czego się uczyć. No bo nie może pan przyjechać i pan powiedzieć, że pan jest taki area studies, to pan się chciał nauczyć Korei. Musi pan wiedzieć, czego się nauczyć. Pytam do tego. Nie, no więc jeżeli chodzi o negocjacje, no znowu, umieć negocjować. Pan jest za młody, był taki serial 40-latek, gdzie tam on z kryształem na Węgry pojechał. Jeszcze coś tam powtarzali. No i takie, prawda, tam młodszy. negocjacje, prawda? Mówi, czy negocjacje z towarzyszami węgierskimi były bardzo owocne. Naprawdę mówiąc, Stefciu, to nie pojechałeś tam negocjować, bo nie ma o czym, tylko ocieplić nasze stosunki, bo trzymać. No to tak to wyglądało, powiedzmy, za komuny. Nie, to jest na tej zasadzie, że trzeba wiedzieć, czego się chce. Jeżeli się nie wie, czego się chce, to w ogóle należy do tego nie przystępować, do tej sprawy. I inaczej jest, jeszcze jedna rzecz, jak pan jedzie na wycieczkę krótką, inaczej jak pan jedzie w biznesie, inaczej jak pan siedzi dłużej. Czy pan ma to rozeznanie? Nie załapie pan kwestii biznesowych, że jedzie pan zupełnie w ciemno, bo pan przeczytał książkę, czy przeczytał pan jakiś tekst w internecie i pan wie, że taki biznes idzie tam dobrze i należy to, na przykład nawet jakby pan chciał
Skrobia ziemniaczana, która my jesteśmy wielkim tam dostawcą skrobi ziemniaczanej. To jest do zagęszczania tych różnych sosów. I zresztą były student SGH ze mną wracał, który to sprowadza właśnie do Korei. Między innymi. Ale czy to będzie tak, że my będziemy od nich kupować technologię, a oni od nas mleko i skrobię ziemniaczaną? Nie pan, to właśnie chodzi o to, żebyśmy, dlatego ma pan transfer technologii, żeby technologia była u nas też robiona. No to nie jest na tej zasadzie. Ale to pan myśli, że tam nie ma produkcji rolnej? Też jest, tylko na mniejszą skalę. Ale wszyscy się też na ten rynek starają wejść. Czyli trzeba wiedzieć, była taka rzecz do 17 roku, i to chyba do 18, to był taki moda na aronię z Polski, że to jest bardzo zdrowe i ten. No to oni tam parę lat to biznes szedł bardzo dobrze, ale w pewnym momencie oni sami już zaczęli obsadzać to aronią. To nie jest zbyt wymagający krzew do uprawy. No więc to tak wygląda. Natomiast tu pan mnie pyta o takie rzeczy, to już pytanie raczej do władz. Jaki jest kierunek gospodarczy, czy jak mamy, ale z tego, co możemy wnioskować, no raczej nastawieni jesteśmy na to, żebyśmy tworzyli u siebie też technologię, ale to nie wyklucza możliwości eksportu białego sera chociażby. No dlaczego ma to wyglądać? Dlaczego? Możemy robić to równolegle. Oczywiście. Ale to zapytam o inną rzecz. Mamy nowy rozdział w współpracy polsko-koreańskiej. Porozmawialiśmy trochę o tym, jak wygląda współpraca z Koreańczykami, jakie otwierają się szanse przed Polską. Rozmawialiśmy o zakupach zbrojeniowych, gdzie w zasadzie zostało mi jeszcze tylko jedno pytanie, które jest dosyć gorące w polskiej debacie. Kto za to zapłaci? Ja wiedziałem, że pan się to zapyta. Koreańskie media. Nie, no, ja wiem. No niech pan dokończy, dobrze. Koreańskie media mówią, że będzie to finansowane przez pożyczki z koreańskich Koreańskie banków. media mówią jeszcze tak. Zresztą do mnie mówią tak. Ja mam z nimi na co dzień do czynienia. Ja się w dziennikarce dobrze czuję, więc ja nie mam z nimi problemów. Wie pan, jest taka rzecz, znowu krążą słuchy, to jest dziennikarskie podejście. Mówi się, no się pytam kto? Koreańska opinia publiczna zapytuje, czy wielkie dostawy do Polski na taką skalę nie obniżą zdolności obronnych Republiki Korei. Co pan do mnie kieruje to pytanie? Czego pan kieruje do mnie? Pan skieruje to do tej opinii publicznej, no, albo do kogoś, kto tam decyduje. No, że ja nie ustawiam waszego budżetu. Ja nie mam z tym do czynienia. Teraz jest taka rzecz. Kto finansuje? Po pierwsze, musi pan pamiętać, że zakupy zbrojeniowe i większość zakupów, które robi państwo, jest zawsze robionych na kredyt. No nie przyjedzie pan z workiem pieniędzy. 40 miliardami złotych. No, i mówi pan, chce kupić to i to. No nie. No to ktoś ma zupełnie wypaczone. Ktoś, kto takie rzeczy też wypisuje, nie ma może albo o tym pojęcia, albo robi to intencjonalnie. No są bardzo długie negocjacje, są na kredyt, zawsze są na kredyt i jest to tak zwane planowanie długoterminowe. To nie jest planowanie krótkoterminowe. W związku z czym, ale te negocjacje finansowe, ja w tym nie partycypuję, to nie jest już, od tego mamy przedstawicieli Ministerstwa Finansów i banków, które się tam Ale może dogadują. pan coś tam słyszał. To nawet gdybym słyszał, to nie byłbym na stanowisku ambasadora, gdybym się chwalił u pana o tym, co... Nie mogę panu powiedzieć, że krążą słuchy, natomiast powtarzam, to nie jest na tej zasadzie i nigdy, jak mi pan pokaże jakiś przykład, że jakiś kraj zakupił za gotówkę, powiedzmy tam tyle i tyle czołgów, no to konia z rzędem. Nie ma kogoś takiego. Wszystkie te zakupy dokonywane są zawsze na kredyt i w tym nie ma nic dziwnego. Chyba, czy można wrócić do pięknych krajów Układu Warszawskiego, gdzie Polska eksportowała do Związku Radzieckiego swoją komunistyczną, powiedzmy, ale tam technologię czy a w zamian za to Związek Radziecki brał od nas jeszcze węgiel. No i mieliśmy uzbrojenie radzieckie, prawda? Czyli te wszystkie znakomite T-72. Znaczy z drugiej strony też się śmiali, bo mówią, to stare czołgi tam, że one na Ukrainie nie są, takie złe też, ale ludzi zabijają. No więc wie pan, no to tam się to liczy. Lepiej mieć takie niż żadne. No niż żadne. No ale powiedzmy, no dobrze, no to było uzbrojenie sowieckie głównie. No, cały problem naszej armii polegał przecież na tym, że do pewnego momentu trzeba było się pozbyć tego uzbrojenia sowieckiego. To uzależnia pana jednocześnie od na przykład części zamiennych. Absolutnie. No więc właśnie. A jaka technologia może być z Rosji? No, jeżeli Rosja nawet zrobi, dobrze, jaką tam Kinżał, tak? Nazywa się ten pocisk. Rakieta. No rakieta. Nie wiemy, ile jest tych rakiet Kinżał. Ma jedną, dwie, to są hipersoniczne, tak? Ale ja nie powiem panu, ile Rosja jest w stanie tego wyprodukować. Ale faktem jest, że my też musimy produkować wtedy nasze systemy obronne, żeby, broń Boże, ktoś nas czymś takim nie zaskoczył. Jasne, to nie będę pytał więcej o szczegóły, zapytam o ogóły, czy o sytuację geopolityczną.
Mamy, wydaje mi się, bardzo ciekawy moment w historii świata. Świat jest trochę rozchwiany, można by powiedzieć, ale jednocześnie, kiedy ja miałem lat 20-25, czyli to było tam powiedzmy 5-10 lat temu, powoli zaczynały się takie dyskusje na temat tego, czy to NATO w ogóle ma sens, bo to w zasadzie jest jakaś taka biurokratyczna przybudówka, do niczego już nie służy, nie ma żadnych zagrożeń. Okazało się, że zagrożenia jednak są. I teraz dyskusja Inaczej, jest okazało się, że to zagrożenie pokazało, że NATO wcale nie jest klubem dyskusyjnym. Dokładnie. A I to teraz odwróćmy. pytanie. NATO z samej nazwy jest paktem północnoatlantyckim i ma być na Atlantyku. Tak, i ktoś zapytał, dlaczego jest Grecja czy Turcja, skoro nie są krajami atlantyckimi. Nazwa, to jest ogólnikowa nazwa, one też były przyjęte przecież, proszę pamiętać, w czasie wojny domowej w Grecji, czy Turcja, która otrzymała bezczelne zresztą sowieckie żądania, więc... Tak. Czy Italia, no też jest członkiem NATO, a nie ma przecież dostępu do Atlantyku. Teraz właśnie jesteśmy w sytuacji na świecie, gdzie obecnie uwagę przyciąga Ukraina, Rosja, ale tak naprawdę największa gra rozgrywać się będzie na Pacyfiku. Dużo się mówi o tym, żeby NATO czy rozszerzać, zmieniać jego formułę, dopraszać kraje, które są nam bliskie, takie jak Australia, takie jak Japonia, takie jak Korea. Zaraz. Co pan wspomina? Dopraszać kraje, ale co pan, no, na przykład Quad. Mhm. To jest na przykład o typowo raczej antychińskim nastawieniu, prawda? Może pan mówi o tym, no to i kraje poszczególne i to się też buduje na tej, że tam mamy jakieś regionalne te systemy też, które widzimy. I to, co pan wspomina, mówi pan Pacyfik, jest Indo-Pacyfik, to jest region, to jest w tej chwili olbrzymi region. Ktoś zadał pytanie, Jezus Maria, jak to wszystko ogarnąć? No, 2 oceany, no to są Indie. Strategia koreańska Indo-Pacyfiku to jest została nam zaprezentowana przez ministra spraw zagranicznych Park Jina dla całego korpusu dyplomatycznego, to jest koniec grudnia zeszłego roku i oczywiście w formie pisemnej też ją dostaliśmy i tam jest to wszystko opisane, jak Korea też to widzi z ich punktu widzenia. Unia Europejska ma strategię Indo-Pacyfiku, Ameryka ma strategię Indo-Pacyfiku, znaczy Stany Zjednoczone, Niemcy mają strategię Indo-Pacyfiku, Francja ma strategię Indo-Pacyfiku, więc to jest region o pierwszorzędnym znaczeniu, bo pan pewnie dąży do tego, żeby pokazać konfrontacja amerykańsko-chińska, tak? Tak, o której już i tak dekadę temu rozmawialiśmy. No dobrze, ale wie pan... Że jest nieuchronna. Wszystkie relacje międzynarodowe są zawsze mają dwie rzeczy. Z jednej strony obszary, na których pan współpracuje i obszary, na których pan ma konfrontację. Mhm. W małżeństwie małżeństwo współpracuje świetnie, od czasu do czasu się kłóci. To jest normalne. Ewentualnie jest to pasmo kompromisu, gdzie pan musi schodzić z drogi, bo coś partnerowi nie odpowiada, prawda? Bo inaczej byśmy się wszyscy wzięli za głowę i powyżynali. Więc nie ma nic dziwnego w rywalizacji. To jest kwestia tylko trzeźwego spojrzenia czy wyprzedzenia nieco tworzącej się konfiguracji. Mówi się o tym tak, a wcześniej, bo za moich czasów oczywiście świat był łatwiejszy. Za moich czasów to miał pan system bipolarny, Pax Americana? Sowieci, no i ruski mir, czy sowiecki mir, można nawet tak powiedzieć, prawda? Nikt nie chciał nigdy, bo z Rosji nic dobrego nigdy nie przychodziło. To nikt nie chciał nigdy partycypować w tym, ale na przykład no, Pax Americana to jest z czasów zimnej wojny ukuty też termin. Tylko proszę pamiętać, że Ameryka wtedy miała doktryny. Czy też nawet bardziej po zimnej wojnie. No, to jeszcze, ale powiedzmy, Ameryka miała doktryny, prawda? Chociażby jakbyśmy wzięli doktryna Nixona, doktryna Reagana. No później się tworzy coś takiego, że świat się zmienia. Że nie będę tam znowu Fukuyamy cytował i tak dalej, że tam koniec historii, jak to wspaniale i jak to wygląda. Natomiast my mamy coraz krótsze okresy jakiegoś podejścia do świata. Najpierw miał pan unipolaryzm, czyli no bo interregnum to był okres Clintona. Myślę, to jest taki kilka lat tranzycji. No i nie ma jeszcze była doktryna Clintona też, ale potem przychodzi George Bush i mówi, że amerykańscy żołnierze nie będą odprowadzać dzieci do przedszkola. Nie są po to, żeby byli wysyłani gdzieś, gdzie odprowadzają dzieci do przedszkola. Dobrze, no to jest jedno, wyjęte z kontekstu, ale tak. Miał pan unipolaryzm po World Trade Center, czyli niedługo jest rocznica 22 lat, tak? Ma pan przy unipolaryzmie było to tak, że Bush dał alternatywę albo jesteście z nimi, albo jesteście z nami. Dobrze, cokolwiek by nie było, to tłumaczono w ten sposób, że Ameryka być może stanie się jakimś takim ważnym filarem porządku światowego, który będzie mógł, no nie chcę użyć słowa, co mówił Bush senior, policjantem świata, no ale że ten system hierarchizacji relacji międzynarodowych no będzie taki, że Ameryka będzie kontrolowała to i będzie zaprowadzić no właśnie jakąś formę tam. No nam się to chyba podobało.
A się podobało, ale amerykański to nie ma, policjant to też oczywiście poszło szybko. Potem zostało odłożone na półkę, rzeczywistość niesie zupełnie inne rzeczy. Ameryka też ma swoje priorytety i proszę pamiętać, cokolwiek mówimy zawsze o Stanach Zjednoczonych i innych państwach, zawsze każdy ma swoje interesy, bo interes niezbywalny dla każdego państwa to jest przetrwanie, no ale potem się już zaczynają interesy, nie może pan negocjować dla interesów podstawowych typu przetrwanie państwa, typu jego suwerenność i niepodległość, ale może pan już negocjować, to jest kwestia, na przykład może być półsuwerenność. Wpływy w danym regionie. A no właśnie, czy chociażby... Albo delegowanie wykonywania suwerenności do unijnych organów. No więc właśnie, no i wtedy zaczynają się trudności. Po Bushu nastąpił okres, znowu bardzo trudno jest to powiedzieć, po doktrynie Busha Ameryka nie stworzyła żadnej doktryny takiej jasnej. Nie ma, doktryna Obamy, no można coś tam do tego dopisać, ale już nie było czegoś takiego doktryna Trumpa, no tutaj to już wypadkowa pewnych uwarunkowań politycznych. Z Chinami, dlaczego teraz rywalizacja? No było więcej niż pewne, że dojdzie do rywalizacji. Chiny, które wydobywały się z potwornej zapaści gospodarczej, reformy Deng Xiaopinga, przyciąganie obcego kapitału, wysyłanie studentów, to już daje najważniejsze chociaż tylko rzeczy. Kształcenia na uczelniach amerykańskich, prawda? Wiadomo było, że Chiny będą do czego dążyć? No będą chciały być wyrobnikiem? Nie, będą chciały technologii. No przez chwilę chyba się Zachodowi wydawało, że będą chciały być wyrobnikiem. No to bardzo... Chińczycy bardzo skutecznie o tym świat przekonywali. Ale zaraz, ale to nie są Chiny XIX wieku i kulisi chińscy ciągnący wózeczki gdzieś. To nie są te Chiny rozbite. W związku z czym powstała rywalizacja, czy teraz jak jest rywalizacja chociażby o te mikroprocesory, prawda? Produkcja, mówiliśmy, łańcuchy dostaw i później globalizacja. Wszedł termin globalizacja. Wszyscy się rozwodzili, 150 parę definicji. Jaka wspaniała globalizacja. Bush też junior był zwolennikiem, że to wszystko też oczywiście wzięło w łeb. Nie dlatego, że to nie było w tym racji, tylko że w danym momencie to się sprawdzało, a potem przestało. Bo potem to już nie miało racji bytu. Zupełnie co innego. Potem się ocknięto, bo to jest tak, opłaca się panu produkować w Chinach, dopóki to jest jeszcze na takim poziomie, ale wiadomo, że w pewnym momencie to się przestanie opłacać. I jest pan zależny od jednego producenta. No to widać, jak COVID był, no to auta, prawda? Że ileś aut tam producenci zatrzymują, bo nie ma jakiegoś jednej części, którą się produkuje w Chinach. Czy zablokowany kanał Suezki i nagle się dowiadujemy, jak wiele rzeczy płynęło tymi statkami. No więc właśnie, czyli to jest dramat, czyli globalizacja prowadziła między innymi do obniżania czy redukcji rynków lokalnych. No z rynkiem lokalnym jest tak. Ja pamiętam w Polsce, rynki lokalne, to pan kupował marchewkę na bazarku, czy coś, to było bardzo tanie. No, teraz nie są tanie te rzeczy. A to jest produkowane w Polsce, prawda? No to jest rzeczywiście, można powiedzieć, to są inne mechanizmy. Producenci, od producenta do sklepu to trafia, ale wtedy to był rynek lokalny. Te rynki lokalne, jak pan powiedział, to jest tanie. Nie potrzebuje pan pośredników, nic. Natomiast globalizacja to było stworzenie pewnego łańcucha, pewnej struktury, że są wzajemnych zależności i ktoś może tym wtedy sterować. Nie pan, do tego nie trzeba jakiegoś wybitnego filozofa. Związek Sowiecki wprowadził rurociąg przyjaźń dla wszystkich krajów socjalistycznych. Ten rurociąg przyjaźń miał to, żeby panu udowodnić, że jak pan tej przyjaźni nie chce, zakręcimy kurek i siedzicie bez gazu. No to jest... Czyli przyjaźń, nie przyjaźń. Oczywiście. Przyjaźń, to jest tak, jak ktoś powiedział, prawda, jak komunistyczny milicjant tam, ty spraw, czy działa nam migacz. Działa? Nie działa. Działa? Nie działa. No, cholerę, nie wiem. No można i tak. Ale faktem jest, że ta rywalizacja, bo my pewnie będziemy patrzeć tam, bo są punkty zapalne, czy to jest Tajwan, czy to jest tutaj... Nie chcę w tej chwili robić żadnych dywagacji tam o Tajwanie. Nie jestem w tej chwili na tym stanowisku, tak jak mogłem sobie pozwolić jako prorektor, będąc tylko w świecie nauki, że mogłem sobie rzeczywiście mówić o wszystkim i dawać, powiedzmy, swoje opinie. Nie jestem teraz od tego i nie chcę takich opinii wygłaszać. Natomiast faktem jest, że liczą się dzisiaj wysokie technologie, ten łańcuch dostaw, to wszystko wiadomo, że to doprowadzi do konfrontacji. Teraz, jeżeli on się przesuwa do Stanów Zjednoczonych, bo Stany oferują najlepsze warunki w tej chwili producentom mikroprocesorów. Przypomnę, że koreańskie inwestycje do mikroprocesorów w Stanach, chyba jak pamiętam, z 2021 roku tam podpisano umowę, to było ponad 13 miliardów dolarów na same mikroprocesory. No to jest to oczywiście gigantyczne przedsięwzięcie, ale które odciąga od
od Chin, prawda? Że wtedy to my wam dajemy te lepsze warunki. A w tym jest pytanie, jak się znajdzie Europa z całym bagażem tak zwanej walki. Też w ogóle to są takie rzeczy. Walka o klimat. To mi się podoba. Wie pan, kto pierwszy wymyślił to pojęcie? Znaczy, kto zaczął robić na tym pieniądze? Al Gore. Tak jest. Którego poznałem w Korei, bo on tam był na jakimś przy imprezie Korea Herald. Zaprosił tam na Al Gore'a. I teraz cała sprawa polega na tym, że Europa ma coraz droższą energię, bo pan ma to się mówi miks energetyczny, ale z tym węglem. Pyta się mnie, Koreańczyk ze mną robi wywiad. A co pan robi, żeby zwalczać dwutlenek węgla? No staram się nie oddychać. Jak to? No niszczymy środowisko, a wydychamy dwutlenek węgla. No pan żartuje. Nie, no pytanie jest tak niedorzeczne, że ma pan niedorzeczną odpowiedź. Jakieś wymyślono carbon footprint, czyli ślad węglowy, prawda? Za wszystko można pana skazać, za wszystko można, to są rzeczy, które to jest walka różnych koncernów o to. Dlaczego? System kapitalistyczny jest jedynym systemem ekonomicznym, który jest systemem naturalnym. Nie ma pan wody? Szuka pan wody, ja mam wodę. Podaż. Proste? To jest bardzo proste. Pierwszy rok na Ale oczywiście dalej idziemy na tym, czyli robimy, że w rejonie susza, a my produkujemy, dajemy wodę, kupujemy. Proste. Wszelkiego rodzaju patronkami na to były różnego rodzaju takie ideologie od marksizmu począwszy, że my wiemy, jak wprowadzić tutaj równość, tutaj na tego. I to jest, powiedzmy, generowanie potrzeb później, tak? Kapitalizm generuje potrzeby. No jak już pan ma tej wody od groma, to pan generuje inne potrzeby, tak? Na długopis, na ten, no nie wiem, patrzę na to, co leży, ale generuje pan potrzebę, że musi pan co roku mieć nowy telefon, żeby być w kursie i tak dalej. No dobrze, no i w takim wypadku zróbcie coś, żeby wygenerować nowe potrzeby, zróbcie regulacje, zróbcie takie rzeczy, żeby gdzieś można było mówić o tym, że każdy obywatel walczy o czyste środowisko. W skali globalnej pan dobrze wie, jak to wygląda. Nie przyniosłem tu statystyk, ale popatrzmy. Elektromobilność. Prosta sprawa. Pomnimy się zagrożenie klimatyczne, bo klimat zmienia się ciągle. To jest permanentne. To nie jest tak, że raptem teraz wyszło. My nie wiemy, ile nasza działalność ma, jaki wpływ na to. Dwutlenek węgla. Nie wiem, dlaczego ktoś się uparł na dwutlenek węgla, niech będzie. Nie wiem, czy ci ludzie w ogóle, którzy o tym mówią. Ekolodzy to są ekofile. Lubi eko, ale on nie przeprowadził żadnych badań. Bo jak pan się zapyta tych ludzi, czy przeczytali jakiś poważny raport na ten temat, konkluzję, autora, nikt nic nie wie. Nie rozróżniają tego od dewastacji środowiska. Teraz. Ile potrzeba? Baterie w elektromobilności to jest baterie litowe, tak? Jak pan myśli, ile potrzeba wody do wyprodukowania 1 tony litu? Nie mam pojęcia. 20 milionów ton. 20 milionów ton. 20 milionów litrów wody. Na 1 tony. To co pan robi? Niszczy pan środowisko i to w sposób dramatyczny. No ale jednocześnie ma pan też oczyszczalnię, tak? Co z tego? No tak, to jest dużo jeszcze szerszy temat i to, kto posiada ale bardzo te złoża ważne, dlaczego? W Afryce. Dobrze. I dlaczego są to Chińczycy? Ale dlaczego są to Chińczycy? Złoża w Afryce. Nie tylko Chińczycy wcześniej uprawiały to i państwa europejskie i cały kapitał, powiedzmy, przedsiębiorstwa. To nie o to chodzi. Chodzi o coś innego, że znajomość tego tematu, jak pan zobaczy, jak to wygląda, czyli tutaj pan walczy z węglem, a powiedzmy, no, jest w Azji zupełnie inne podejście w Chinach, powiedzmy, to jest moloch, prawda? Bo jak my mówimy o Chinach, to mówimy o czymś, co jest molochem. Nie mówimy o małym państewku, gdzie pan takim, powiedzmy, koleją szybką przejedzie w 2 godziny całe. No, znaczy w Polsce to tak różnie bywa, bo one się wiecznie spóźnia. Do spóźnienia są już wszyscy przyzwyczajeni. Taki mamy klimat. Taki mamy klimat, im długo pan tego nie przejedzie, ale powiedzmy, no w Chinach maglev, no ja jechałem tym z Pekinu do Szanghaju, no to jedzie się kilka godzin. To są przestrzenie. Znaczy przestrzeń w ogóle trzeba poczuć. Trzeba tam być, żeby ją ogarnąć. Singapur obejdzie pan na piechotę wokoło, a Chin pan, Hongkongu pan, Hongkong może pan obejdzie, no ale tak już pan się wybierze do Chin na wyprawę, to już nie jest tak. Czyli syntetyzując to, co pan mówi, jest przed nami ogromna rywalizacja, do której możemy nie być doskonale przygotowani, mając na sobie też bagaż klimatyczny, a mówiąc o elektromobilności, konkurujemy między innymi z Chinami, które to Chiny mają ogromne złoża zabezpieczone w Afryce, plus mają złoża u siebie. To jest jeden z aspektów, ale proszę pamiętać teraz, że jakie są koszty wyprodukowania czystej energii z energii nieczystej, bo to jest pytanie, czy energia czysta powstaje z nieczystej.
To jest jeszcze cały oddzielny wątek, ale to jest zupełnie co innego, jasne. Usilnie spróbuję jeszcze wrócić na ten Pacyfik i doprecyzować tamto pytanie natowskie. Chodziło mi o to, że mamy pewne formuły współpracy także na Pacyfiku. Polska w mniejszym lub większym stopniu, czy też po prostu Unia Europejska w nich uczestniczy. Mówi się o samym wprost rozszerzeniu NATO. NATO to jest pakt, który ma pewne umowy, które mają pewne zapisy. Artykuł 4, artykuł 5. Kiedy Barack Obama odwiedzał Warszawę, miałem przyjemność być tam, pan profesor chyba też, pan ambasador, wtedy jeszcze jako profesor. No zawsze profesor to już jest dożywotnie. No to prawda, pan to jako belwederski profesor to już zawsze, wtedy jako jeszcze rektor. Barack Obama przyjechał do Warszawy, żeby jasno też postawić Rosji, prężącej wtedy muskuły, granice. I przypomniał treść artykułu 5, mówiąc: an attack on one is an attack on all. Jeżeli poszlibyśmy w kierunku rozszerzania NATO wprost, to po pierwsze pytanie, czy pan uważa, że to jest możliwe albo prawdopodobne, że będziemy rozszerzać NATO o kraje azjatyckie? No i czy to oznacza, że jeżeli Korea Północna zaatakuje południową, to wysyłamy tam polskich żołnierzy? Wie pan, no to są pytania już science fiction. Sprawa w ogóle, bo pan rozszerzenie... Czyli to jest niemożliwe, rozszerzenie NATO? Według mnie to jest, wie pan, to jest sprawa, znaczy nic na to nie wskazuje, ale nie jestem panu powiedzieć, jak wyniknie, powiedzmy, sytuacja w danym określonym momencie. Może być taki zwrot dokonany na świecie, że będą decydenci musieli staną wobec decyzji, z którą dotychczas nikt się nie zmierzył. To już mówiąc dyplomatycznie. W ten sposób. Ale kupujemy rozszerzenie NATO od było łatwiejsze. Pytanie, czy nie, właśnie nie idziemy w tym kierunku, żeby zakup broni nie znaczy o tym, że pan ma rozszerzać sojusz. Proszę pamiętać, że sojusz to są wzajemne zobowiązania. I to buduje pan pewną konstrukcję. Zresztą w zimnej wojnie to nie był tylko NATO, był przecież pakt SEATO, Southeast Asian Treaty Organization, ANZUS, który istnieje do tej pory, CENTO. Te pakty upadły wszystkie i one były paktami regionalnymi obrony. Trudno mi powiedzieć, czy Układ Warszawski, prawda, który był tym, powiedzmy, układem sowieckim. Natomiast to jest taka rzecz, że my zawsze próbujemy zrobić, że no jaka będzie wykładnia, czy jak tak to oni poszerzą, czy NATO się może rozszerzyć. Być może jacyś decydenci po nas, generacja jakaś może przyjść i stanąć w obliczu podejmowania takich decyzji, jakich wcześniej nie było. A jakieś wskrzeszenie któregoś z tych paktów lub stworzenie nowej formuły, która... ma pan na przykład Quad, tak? Ma pan Quad chociażby, no to są pakty regionalne, prawda? Zresztą może pan powiedzieć więcej o tym, czym się zajmuje, kto jest członkiem Quad? No Quad to ma pan Japonię, Indię, Stany Zjednoczone i Australię, tak? No to, czyli ma pan te kraje, które powiedzmy to jest pakt wzajemnego wsparcia, nazwę to w ten sposób. Nie sojusz. No to jest taki, no nie jest to sojusz sensu stricte, którego nie porównałbym z NATO, że ma pan takie, ale Quad jest jednym z ważniejszych tam. Za Trumpa też miał duże znaczenie. To jest chociażby to, co później, jeżeli byśmy spojrzeli, jak to wygląda, też ten sojusz, regionalny sojusz nie jest sojuszem, który będzie, też ma pan pytanie, w jaki sposób, jak pan zawiera te pakty, czy jest to wzajemne zobowiązanie do udzielenia pomocy. Pan wspomniał punkt 4, punkt 5 NATO. No to jest wzajemna pomoc. Wtedy, czy atak na jednego z członków jest atakiem na cały Pakt Północnoatlantycki. Nawet w NATO, które jest silnym sojuszem, czy jak na umowy międzynarodowe jest dosyć mocno napisany, twardo. Nawet tam nie ma bardzo konkretnych działań. Nie jest wprost napisane, że Niemcy wysyłają 100 000 wojska. Nikt nie pisze takich, nikt nie pisze takich, wie pan, to musi być bardzo elastyczne. To jest tak jak z prawem. Im bardziej pan uściśla prawo, tym mniej ono funkcjonuje. Bo może pan robić nadprodukcję regulacji, jak w Unii Europejskiej, że ma pan nawet nie wiem, znowu się przyczepie do szklanki wody. No to bez sensu, że im bardziej prawo ogólne, tym lepiej to funkcjonuje. No nie może pan mówić, że będzie taki kontyngent przysłany tu. No tak, ale czy to nie jest tak, że ten świat zmierza w kierunku
dwóch obozów, czy właśnie idziemy w kierunku świata Ale dwóch obozów, to co wtedy multipolarnego? Chiny stają się jakimś trzonem, takiego antytezą Stanów Zjednoczonych, powtórka z zimnej wojny, bo rozumiem, że pan wtedy taką matrycę przykłada. Rosja, która właściwie się stała mocarstwem regionalnym, też trudno jest to do określenia w tej chwili, jak sklasyfikować za Rosję. dużym na zwykłe państwo, za małym na mocarstwo. No właśnie, czyli to wszystko jest takie, no nie wiadomo jakie. Natomiast faktem jest, że wydaje mi się, że w przypadku rozpętania przez Rosję wojny na Ukrainie Rosja straciła. Ale nie straciła w sensie, znowu proszę pamiętać, czy w polityce ważna jest moralność. No, tam też czytałem takie wytyczne polityki zagranicznej Wielkiej Brytanii, gdzie kładziono nacisk na względy moralne. Na Polityka, wartości. No wartości i tak dalej. Łatwiej się tak rozmawia, jak się nazywa. ma wspólne wartości. No, znaczy w ogóle dobrze jest je mieć i wiedzieć kiedy się je omija, czy i też zinterpretować je. To inaczej wygląda. Ale ja nie sądzę, żeby to miało dojść do takiego rozwarstwienia. Natomiast na pewno Rosja ma pozycję zdecydowanie słabszą, nie poprzez to, bo prawdopodobnie by zyskała. Pozycja Rosji byłaby zupełnie inna, gdyby Rosja tę wojnę w ciągu rzeczywiście kilkunastu czy kilkudziesięciu godzin zakończyła. Tak, ale wierzy pan w to, że będziemy mieli blok amerykański? A używa pan pojęcia wierzę, czyli musiałbym pójść do kościoła i wierzyć, czyli ja nie mam argumentów wtedy i wierzę, bo myślę, że będzie tak. Czy uważa pan to za prawdopodobne? Że to jest ten kierunek, w którym idziemy? Jedna rzecz, w polityce, tak jak w życiu, wszystko jest prawdopodobne. Wszystko. Wszystko może się zdarzyć. Nie ma opcji, która się, wie pan... Czyli możliwy jest świat bipolarny i wielobiegunowy? To wszystko jest możliwe. Na razie mamy tak, mówi się, znowu, teraz ja użyję pańskiego sformułowania, mówi się. No bo znowu, tyle tych nazwisk się przewala że świat, który będzie, teraz jesteśmy w okresie wielkiej tranzycji, za 10 lat się coś może z tego wyłoni. No to Kissinger też pisał, prawda, o tych interwałach, w których się tworzy się jakiś porządek, który to Kongres Wiedeński był genialnym przykładem, gdzie tam ułożono sobie przy stole, to jest ta dyplomacja, którą pan tak lubi, bankiety, bo to Talleyrand napychał żołądki jadłem i alkoholem, aż dochodził do bankructwa, potem odtwarzał swój majątek, ale to skutkowało, bo z przegranego stała się współdecydującym. No to miał pan takie ładnie ugruntowane porządki. Nawet jakbyśmy się przypięli do ładu wersalskiego, porządek, który miał być, wiadomo było, że był to tymczasowy tylko porządek i tak naprawdę przerwa między jedną a drugą wojną, ale coś było. Zimna wojna też jakoś poukładane. A teraz mówi się o tym, że najgorszy jest zawsze okres takiej tranzycji. Nie wiadomo, co się będzie działo. W którym jesteśmy. Bo teraz tak, straciła Rosja, bo mówią się o 4 graczach. Rosja, Chiny, Unia Europejska jako ten wielki rynek, bardzo bogaty i Stany Zjednoczone. No ale tak, Unia Europejska nie może konkurować, przegrywa tę konkurencję ze Stanami, jeśli chodzi o technologię, innowacyjność gospodarki. To jeszcze jedna rzecz, że pan się pytał. Korea to jest pierwsze miejsce w innowacyjności gospodarczej. Czyli innowacyjność to nie jest wynalazczość. Innowacyjność to jest to, że ja cały czas to ulepszam. Więc tu mamy nieco inne podejście. Unia Europejska przegrywa to ze Stanami Zjednoczonymi, no bo na przykład koszty energii są znacznie wyższe niż to jest w Stanach Zjednoczonych, prawda? Czy, koszty produkcji. Jeszcze wyższe, tak? Więc wie pan, ja też nie przypuszczałem, za moich czasów, jeszcze lata 90., jeszcze poprzednia dekada, jak to było, ceny energii to raz tylko wzrosły, jak był okres tranzycji po upadku komuny, kiedy ściągało się pieniądze z rynku, powiedzmy, i na tym, a teraz to te ceny energii są i tego wszystkiego są dokładnie, to jest jakby powtórka z rozrywki, to co było, prawda, przy tych i to w Unii Europejskiej, to wszystko to, co się dzieje, to jest destabilizacja też i to jest mentalna destabilizacja dla ludzi. Ceny żywności w krajach wysoko rozwiniętych, które są bardzo wysokie. Ale zostawmy to, to jest tak, że prawdopodobnie według mnie Unia jest tym wielkim, bardzo bogatym tworem, który też ma swoje siły zbrojne, pamiętajmy, na papierze, świetne, ale natomiast tu w Unii Europejskiej oczywiście całe bezpieczeństwo unijne w dużej mierze to jest kooperacja też tych państw w ramach sojuszu NATO. Nie wszystkie państwa członkowskie Unii są w sojuszu NATO i też o tym trzeba pamiętać. Natomiast dwie zostaną, czy Chińczycy, to jest pytanie, czy chińska moc państwa i jej moc gospodarki jest w stanie konkurować wtedy ze Stanami Zjednoczonymi. Czy to jest ważne dla Polski? Dla Polski jest wszystko ważne, bo musimy obserwować cały świat, jak się kształtują trendy na świecie. Nie wolno nam odpuścić. Nawet to, jeżeli nie można sobie powiedzieć, że na przykład, wie pan,
a nie interesuje mnie RPA, to już mówię z punktu widzenia nawet nie ambasadora, ale zwykłego człowieka, który się interesuje polityką. Nie interesuje, bo to jest jakoś daleko bardzo, więc no tam wiem, że jest Park Krugera, bardzo ładnie i no bo na przykład interesują mnie ceny metali rzadkich, ceny złota, diamentów i tak dalej, no chociażby pod tym względem, prawda? To nie jest tak. Wszystko się wzajemnie zazębia. Nie można, są regiony, które należy traktować oczywiście jako ważniejsze dla nas, typu Europa czy Stany Zjednoczone, czy nasi partnerzy w Azji, no ale są regiony, których też dlatego, że mamy mniejsze obroty handlowe czy coś, no to się już w ogóle tym nie interesuje. Nie. Trzeba się tym interesować, trzeba znać też geopolitykę, trzeba wiedzieć, jak tutaj do tego podejść, ale mało tego, może właśnie tam są też możliwości inwestycyjne dla nas. Czyli my musimy myśleć o całym świecie, nie tylko o naszym podwórku, regionie. Ale tak się to rozgrywa. No to w MSZ jest podzielone na departamenty i tam ma pan różnych specjalistów, oni to analizują. To jest to pytanie. MSZ, znaczy rolą ambasadora to jest też wskazanie, może jakąś sugestia, że może tutaj gdzieś można zrobić jakieś inwestycje, zrobić jakiś biznes. Przecież Chińczycy też, no co raptem, to nie jest decyzja podjęta raptem, że może wejdziemy do Afryki, bo tam koncerny europejskie, czy wcześniej jeszcze te tradycje takie dosyć nieprzyjemne, jeśli chodzi o kapitał europejski, no to nas na pewno wpuszczą. To też jest polityka bardzo przemyślana, prawda? A jaki świat byłby dobry dla Polski? Ten, gdzie Amerykanie rządzą niepodzielnie, ten, gdzie mamy wielobiegunowy świat, który proponują Chińczycy, niektórzy im zarzucają, że to jest tylko przedsionek do późniejszego Dla Polski Paksika. najważniejsze jest, żeby przetrwać jako własne państwo suwerenne, niepodległe, mające własne decyzje w parlamencie. Dla nas taki świat jest światem bezpiecznym. Świat, w którym my tracimy możliwość decyzyjną w ramach własnej suwerenności, byłby światem, no i to żeśmy ćwiczyli parę razy w historii. Często powiedziano coś takiego, że w Polsce demokracja szlachecka była eksperymentem, który się nie sprawdził. On się nie sprawdził, bo my mamy tradycje demokratyczne, bo demokracja szlachecka, proszę pamiętać, tylko że w odpowiednim środowisku geopolitycznym ta demokracja funkcjonowała dobrze, a potem nie. Potem się zdegenerowała i poprzez może i konstrukcja była niedoskonała z liberum veto. Nie ma veto. doskonałej. No liberum veto wcale nie jest takie złe. A dlaczego w NATO ma pan liberum veto? A no właśnie, no i co no właśnie. No tam wydaje mi się, że mogło być zbyt szeroko stosowane. A nie. Nie pozwalało podjąć żadnej decyzji. No to sam pan sobie zaprzeczył. No. Liberum veto w Polsce polegało ale na czy ja powiedziałem, że mi się podoba liberum veto w NATO? Liberum veto, no nie. Ja bym nie chciał liberum veto w NATO. Dobrze, ale to znowu ja bym nie chciał, żeby Portugalia mogła zablokować decyzję natowskie. Ale właśnie tutaj dotyka pan jednej rzeczy. Liberum veto w jakiś sposób traktuje, to jest zasada, że każdy, kogo interesy mogą być tutaj naruszone, ma prawo to zablokować. Natomiast i w Unii Europejskiej to jest związek państw, proszę pamiętać. To na różnych poziomach. To nie jest super państwo federacyjne, bo większość, ja mogę panu powiedzieć tak, to nie chodzi o filozofię, że większość zazwyczaj nie ma racji. Zasada większości to jest to, że większość wygrywa i z tym się zgadzamy. Ale nie jest to zasada, która panu filozoficznie można tu udowodnić, że większość ma rację. No nie. Myślę, że bardzo często nie ma. No więc właśnie, no to w takim razie, tylko że zasada weta, na przykład Rada Bezpieczeństwa ONZ, 5 członków stałych, to jest zasada weta. Dlaczego? Bo są za silni. Czy może się nie podporządkować temu. Tak? Bo jest za silny. Musi pan mieć mechanizm egzekwowania tego, co pan chce, czy co pan uchwalił prawnie. Jeżeli pan go nie ma, no to nie mam o czym mówić. No. A mówi pan o tym, że suwerenność jest dla nas ważna i decyzyjność. Tak. Ale część tej decyzyjności i suwerenności, może nie suwerenności, decyzyjności delegujemy do organów między innymi unijnych. No oczywiście, że tak, dlatego że, ale wie pan, wszystkie umowy, jakie pan zawiera, zawsze są delegacją jakiejś swojej części, jakichś swoich prerogatyw. Inaczej ma pan czystą autarkię. No, że pan sam podejmuje wszystkie... Nie, no musi pan się liczyć. Życie i polityka, gospodarka, wszystko to jest pasmo kompromisu. W związku z czym delegacja pewnych prerogatyw jest jak najbardziej tutaj takim elementem, w którym pan deleguje pewne prerogatywy. Pan się dzieli tym. Ale zachowanie suwerenności, podstawowe interesy państwa, które są jak to, co się nazywa raison d'etat, ragione di Stato, della ragione di Stato, który napisał Giovanni Botero, no to ma pan, no to racja stanu, nie może pan sprzedawać tego, czy sprzedawać. Nie może pan
części racji stanu oddać prerogatywy tam, to na przykład, wie pan, możemy dojść do takiej paranoi w świecie, przecież ja myślę, ja jestem zwolennikiem koncepcji, że wszystkie warianty są możliwe, że będzie na przykład szkoła premierów, szkoła prezydentów, będzie można sobie wynająć kogoś. Wtedy, no to Boże uchowaj przed takimi czasami. No. Że mamy doskonałą szkołę premierów, mamy tutaj takich, to sobie weźcie, którego chcecie. Ten, parametry wizualne, jakie są, takie w porządku. Krótko mówiąc, Polska suwerenna, podejmująca własne decyzje, ale jednocześnie świadoma tego, że jest częścią większych układów, takich jak Unia Europejska, jak NATO. No zawsze jest. I świadoma tego, że jest jeszcze świat zewnętrzny. Niech pan zobaczy. Oczywiście, że tak. Ale jeszcze jedna rzecz. Jak pan jest w Unii Europejskiej, to jest też gra interesów. To pan musi po prostu walczyć o swoje miejsce. No to nie jest tak. Że no, znowu, zawsze przestrzegam przed jedną rzeczą, to co w biznesie też, jak nieraz u nas mówią, w biznesie. Dobry biznesmen dobrze wie. Podpisujemy umowę i wiemy, jak ją egzekwować, a jak nie, to mamy prawnika. I się bijemy o swoje, ale jest podpisane i wiemy o co. W związku z czym to jest dokładnie tak samo. To nie jest tak, że z Unii Europejskiej przyjeżdżają worki pieniędzy, o macie tutaj, super, to instytucja charytatywna, no brawo. Nie, to jest gra interesów. Wszędzie jest gra interesów. I demokracja się opiera na grze interesów i znalezienia jakiegoś kompromisu. No, jeżeli pan nie znajduje kompromisu, no to pan konflikt. Nie zawsze konflikt musi być konfliktem zbrojnym. Nikt tego nie powiedział, że musi być to konflikt zbrojny. Ale konflikt jest rzeczą zupełnie też naturalną w życiu. Czyli trzeba się nauczyć nim zarządzać. Tak. Umieć się też do niego, nie czuć dyskomfortu, jak jest konflikt. Bo jak pan czuje dyskomfort, no to wtedy pan się podkłada i wtedy jest to wszystko, idzie w takim, prawda, kierunku, że dobrze, no to bardzo no nie będę tworzył sytuacji konfliktowych, wypijmy sobie po kieliszku wina i będzie wszystko w porządku. Nie, musi pan być, pan jest w biznesie, to pan dobrze wie, że to jest konflikt. Że no, czasem trzeba zaryzykować konflikt, żeby móc w ogóle powiedzieć ale cokolwiek sensownego. I stopniuje pan, jakie ja mam interesy, tu, chcę sprzedać to i to, gdzie, za ile zarobię, robi pan kalkulacje i wszystko, no to jest to proste. A jaka jest przyszłość Polski w tym rozchwianym świecie, gdzie jest tyle konfliktów i tyle niepewności? A świat był zawsze pełen konfliktów i był mniej lub bardziej niepewny. A nasze podwórko przez ostatnie lata było spokojniejsze niż jest teraz. No spokojniejsze, to nie znaczy, że nie było konfliktów, bo wtedy jak pan poczytał teksty z tamtych czasów, to też wskazywano na różnego rodzaju konflikty, które się gdzieś rozgrywały, które się tliły i tak dalej. No to wie pan, za moich czasów był chociażby wiecznie pisano o konflikcie w Irlandii Północnej. No, to jest tak zwana przedłużający się, tlący się konflikt. No tak, ale konflikt w Irlandii Północnej, a wielka wojna na środku Ukrainy, w którą jesteśmy mocno zaangażowani. Ale czego to dowodziło? Że myśmy uwierzyli w jakiś świat, w którym nie będzie wszystko, wojna niemożliwa, to już są małe wojenki, tylko jakieś, nie, Rosja... No tak, wydawało nam się chyba, że w Europie nie będzie dużych wojen. No właśnie, ja panu przypomnę, Wojskiemu wydawało się, że to on grał, a to echo grało. No. To nie wygląda tak. Czyli nasza czujność była uśpiona. Nie, trzeba było być... Nikt nie chciał raczej brać pod uwagę. Wie pan, była taka książka, Herford Winkler ją napisał w 2002 roku. Zresztą dobra książka o nowoczesnych wojnach, jak to będzie wyglądało. Właśnie, że takie ześrodkowane, że Irak, już Desert Storm to już była taka pierwsza, niezmasowana, tylko szybka raczej, punktowe raczej uderzenia. Jeżeli potrzebne będą masy wojsk, jakieś fronty. Dlaczego też? Bo można tak powiedzieć, że ta sytuacja Rosję zaprowadziła ku wojnie przedłużającej się, protracted war, prawda? Dlatego, że Rosji się też taka wojna też opłaca. No bo będzie drenowała... No, ale skoro opłaca się im to, czy Polsce się to opłaca? Czy myśli pan, że przed Polską są gospodarczo dobre czasy? Czy ja myślę, że trudne są czasy? To znaczy, ja myślę tak. Jeśli my będziemy mieli cały czas, utrzymamy tę linię rozwoju gospodarczego i tam, to myślę, że mamy przed sobą bardzo dobry czas. Bardzo dobry czas. Ale proszę pamiętać, że w dobrych czasach zawsze trzeba być przygotowanym i odkładać pieniądze na czarną godzinę. Zawsze wiedzieć, że po dobrych czasach przychodzi gorszy czas. A nie można żyć w ułudzie, że wszystko jest już, tak jesteśmy zabezpieczeni, że się właściwie nic nie stanie. Nie, trzeba mieć zawsze alternatywy. I tą myślą zakończmy. Państwa i moim gościem był ambasador Piotr Ostaszewski. Dziękujemy bardzo serdecznie za poświęcenie wolnego czasu. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.